Tamokai takuntibe shimli buteichu. Kera mungsa khai ko yagro. First time duikan rainbow nugo. Hello everyone, jotono lamshago hain hoite sha ani YouTube channel o sunor comment khai shaiti dakti no joton chai sekang ro bahai tong bai ar ang sak sanai ang tabuk sekang sa ekটু better feel khayo ang onek sakhamian ro no khanani chehra rok keram bahai obostha ongkha so lumine mai jamaya erokom obostha keram mungsa khai ko yagro so ketuma salon khang blog khaije gya suti teisa muchung phika blog khainani nog share khainani ang tamu khai nogorogo tei uskang plusi ang ambasa thangi phayo studio albielo so as oro thangprang jongkha blog khainani but sorry hamyang lungjak tei thangka recording khaipaika saimaya oro jabung bhayong no narona ang sure share khaine oro jabung jefru no khane afro আর tini no blog ke norok nai tini ke ang Rignai Tak nai norok o Rignai no ani jara ang bai WhatsApp bo kering jak borong no man khana ni status rogo o Rignai ke kaisa traditional obo nuatia bo songni traditional Rignai ta obo tak mani so norok ang phunu nai tangdi ani Rignai norok no man khana obo nang ke motai wasri hinpo motai wasri bthai obo khai takhum teibai teite masi butei hinmani ang poi thangka norong sungi sanano motai wasri yang same iko koro jaklo tongwani first time tangmani ba iko amke ani Rignai iko bhangkhake haike nongnaita mokhe ani nal thangkai ek ero mane oko atta nal nang ero double khiti sakhata double khaiti soja koro ani bagi asuk ke bangke nugo norok ar Rignai thangkai tabuk tei habani habatham thak rohor khangkai bokrok khunaita ani subscriber rok onek tongona Rignai Tak na kereng ba ani subscriber chila bongni ba asipase bini sister eba ama babai ba je kuno gana gini Rignai Tak na tongna so norok comment khaisa di sabo ani Rignai na thokjaka tai bethai je takhum tui motai wasri na obo sabo saiman obo isa comment kaisa di alo nai tongdi ang bai ke tak te ani tak mani bai borok tak mani midi sir norok nugi mankhana ang tabuk nal kholkha mane waisa kholkha te ani baki tongko ang double kholi dong jate gobang khi tangmanai ani basinai ang tabuk kholu phunai haikan kholo so ang kanti kholi khai ang kanti kholi khai bethai ka hamki kaya ama mona tak itu motai wasri হ্যাঁ সারা shimli bitor shimli bitor
khai takhum tei be simli butei jum khai phungdi tawa ima Paano tayo kasi? tabuk khai iko asuk takha 1 bighar tongga no tabo ang haba hosne my god rainbow ne di rainbow chocolate koi wati ko kai jongbo sadung mukli bisa tungbo tabu ki mega hoi thanga anbai chocolate koi nukha kichin nong dong to mukhe daba ar tesin ko hore Rignai Tak tong mani tabu ki Rignai tisi peka tirok tu ka job tabu sai tong mo pun ro jo no ko pai beka rainbow asukhinai thok sabo nai thukja rainbow sabo nai thukja comment khai sadi ang birat nai thukjago poti gura kalai tung gura camera nu nukjang ang sai meya but gura kalai tung norok ani video ro kaham khinai di testing ko norok ma ang je rainbow hini samani je sakao tabu je nukjagai tongnai obo ekটু nukjago kisa nukjago tabu erok khlainai di pura duita nukjagai tongo kaini ani bagai ang testing ke angbo kaham ki tabung nai isi ang sai man je oro duikha nukjago ar sakang video bo kisa nugjak mani hayongo ani bagai erok ke poriskar ki nukha tabu so tini blog ani amsuk nong sinai khai norok ani blog na chajak khana hanai ar medela ang online rok kono phaimalia kono social media active tongmalia so tabu kuri haino tamani ingkang kai ani phone nostong hoi thaka nostong man jagolo ang snam theka teisa repair snam mainai tabu hamkha hampai mobile hamkha kai ang ham yangi thaka abagai tini se tebu blog khayo so norok ani blog no pulan theke last porjonto choyawi nai tomon bagai ani thakai belale ke parplaya hambai so norok share khai di kabang te like comment khainani bo tapok di te last kok subscribe khaina bo tapok di jara nai tongo borok subscribe khayako please borok bo subscribe khairi di ano chuba churi di ar fan ro di no fan nango so malai phine norok bo next vlog ko